an ninh mbuo daaih oc. Meih mbuox heuc nyungc? Yie mbuox heuc Muoz Fin Noi. Ih hnoi yie daaih tengx die nqaapv video nor. Ih hnoi yie daaih ถ่าย video nor. Ih hnoi yie daaih ถ่าย video. Ih hnoi yie daaih ถ่าย video. Yie yiem naaiv nyungc wuov lingh oc nor, hnyangx deix. Yie yiem naaiv lingh nor. Yie naaiv lingh. เธอก็เอาลงก่อน Yie yiem naaiv lingh oc nor. พูดสิ ไม่เป็นไร Yie yiem naaiv lingh oc nor. เร็วๆ เป็นอยู่ เป็นอยู่ ให้มันถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย Yie yiem naaiv lingh ถ่าย video oc nor. นานเกินไปแล้ว Yie yiem naaiv lingh. ไม่ต้องหมุน เดี๋ยวมันตก Yie yiem naaiv lingh. พูดสิ ให้มันถ่าย หนูอยู่ที่ทุ่งนานะคะ น่ะ พูดอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ เร็ว ๆ หนูอยู่ที่ทุ่งนานะคะ มาถ่ายวิดีโอให้พ่อค่ะ เร็ว ๆ มาถ่ายวิดีโอให้พ่อค่ะ ทุ่งนา พ่อ พ่อ อันนี้กันน้ำได้ไหม กันได้ไหมอันเนี้ย น้ำเนี่ย